Komisaun Anti-Korrupsaun partilla informasaun kona-ba atividade ne'ebé durante ne'e KAK hala'o liga ho komemorasaun Loron Mundiál Kontra Korrupsaun ne'ebé sei akontese iha loron 9 fulan Dezembru. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Rui Pereira dos Santos, liuhusi konferénsia kinta-feira, loron 21 fulan Novembru, tinan 2024. Komemorasaun Loron Mundiál Anti-Korrupsaun tinan ne'e ho tema Kompromisu Estadu hodi luta kontra korrupsaun ba prosperidade povu nian. Iha mós atividade balun ne'ebé sei hala'o hodi komemora Loron Mundiál Korrupsaun, ne'e mak primeiru, sei iha atividade taka póster, fahe stiker, depois sei halo inspesaun no monitorizasaun ba projetu Estadu sira iha Dili laran, inklui mós sei bá haree projetu Semitériu Santa Cruz nian, ne'ebé daudaun ne'e la'o hela no projetu sira seluk tan. Portantu, ho vizita KAK ba iha fatin hirak ne'e, hakarak hatudu ba kompañia sira ne'ebé kaer projetu Estadu nian, sira tenke aselera no tenke kumpre ba ne'ebé iha ona katak emprezáriu sira ne'ebé mak hetan fiar husi Estadu tenke jere projetu ne'e ho responsabilidade. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Rui Pereira dos Santos. Ami atu partilla informasaun kona-ba atividade sira ne'ebé ami atu halo ligadu ho komemorasaun Loron Internasionál Anti-Korrupsaun ne'ebé monu iha dia 9 de Dezembru. Portantu, atu to'o iha ne'ebá, iha atividade ne'ebé ami temi atividade semanál atu komemora Loron Internasionál Anti-Korrupsaun ne'e maka iha pontus hira iha ne'e. Primeiru, ami sei halo vizita ba instituisaun Estadu sira. Depois lori tau póster sira-ne'e, dala ruma ami keta stiker, uan ruma ami presiza atu fahe. Depois be ami halo inspesaun, monitorizasaun ba projetu sira Estadu nian. Iha Dili laran ne'e, talvés ami sei bá haree projetu be Semitériu Santa Cruz nian. No mós projetu sira seluk-seluk iha Dili laran ne'e. Ne'e KAK, estrutura KAK, ho ami ekipa liuliu parte inspesaun, monitorizasaun sira-nian, sei bá haree. Ho vizita KAK nian ne'e, atu hatudu sentidu ida katak ita-nia kompañia sira ne'ebé maka hetan oportunidade lori kaer projetu Estadu ninian, sira tenke aselera, tanba rai mós udan ona. Atu nune'e sira mós tenke kumpre ba iha ita-nia lei MTCC ne'e, lei númeru 7/2020 ne'e, katak emprezáriu sira ne'ebé maka hetan fiar husi Estadu, sira tenke jere projetu sira-ne'e ho responsabilidade. Ida-ne'e maka intensaun ami bá vizita projetu sira-ne'e. I mós se karik ami bá vizita maka iha informasaun ruma katak presiza ita atu halo asaun ruma, entaun KAK mós bele iha informasaun atu rekomenda ba iha ita-nia nai-rua sira, liuliu ministériu kompetente, tanba ami iha podér de prevensaun ne'e. Tanba ne'e, se iha buat ruma, ita mai ita halo relatóriu, ita haruka ba ministériu sira ne'ebé maka iha kompeténsia atu foti desizaun, atu nune'e obra sira-ne'e pelumenus bele iha ninia finalidade. Tuirmai, ami mós sei atividade kampaña públika ne'e, liuhusi kanál média komunikasaun sira. Ida-ne'e parte ida mak ohin dadeer-saan ita hamutuk iha ne'e, pelumenus ami bele fó hela informasaun ba ita-boot, média sira, atu partilla ba ita-nia públiku bele akompaña atividade ne'ebé mak Komisaun Anti-Korrupsaun halo. Depois, ami mós sei halo aprezentasaun estudu subvensaun públika ninian ba iha Ministériu Juventude Desportu. Estudu ne'e la'o iha tempu doutór Sérgio Hornai ninian, maibé iha komisáriu nia mandatu, ita konklui estudu ne'e, ita halo print, atu nune'e rezultadu estudu ne'e, saida ita rekomenda iha ne'ebá, atu nune'e Ministru Juventude Desportu ninian bele tau iha konsiderasaun. Depois, tuirmai mós, KAK sei organiza semináriu nasionál ida kona-ba anti-korrupsaun nian, ne'e mós sei realiza iha 9 de Dezembru. I ami mós konvida oradór sira ne'ebé mai, ita-nia nai prezidente mai sei halo abertura. Ami mós konvite ba iha ita-nia Parlamentu Nasionál, Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu, katak disponivel nia tempu iha, bele mós mai sai hanesan oradór, atu pelumenus ko'alia de'it buat ruma, papél ita-nia Parlamentu Nasionál, nu'udar segundu órgaun soberanu iha ita-nia rain ne'e, saida mak sira bele halo atu prevene no kombate korrupsaun. Sá lejizlasaun mak ita presiza atu sira bele tau iha prioridade, liuliu hanesan ohin komisáriu informa ona katak lei ne'ebé kona-ba asset recovery ne'e importante. Tanba ne'e maka ita-nia na'i-ulun sira, iha deputadu sira Parlamentu Nasionál, oinsá sira bele haree asuntu ne'e, no mós ita-nia governu. I aleinde ami konvida na'i prezidente atu mai loke semináriu ne'e, ami mós sei halo gravasaun mensajen husi nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika kona-ba medidas prevensaun no kombate korrupsaun. Ida-ne'e sei mensajen ne'e ami sei organiza atu na'i prezidente bele fó netik ba ita-nia públiku. Depois, oradór seluk ami sei organiza hela, balu husi sosiedade sivíl, balu husi akadémiku, i husi Parlamentu, iha debate iha televizaun ne'ebé ami sei organiza, ne'e maka ohin hatene, husi Parlamentu nian ne'e, ami konvida ona xefe bankada husi partidu opozisaun sira, maibé ami dirije ba kedas iha bankada Fretilin ka la sala. Se karik sira disponivel, sira mós bele mai hamutuk ho oradór seluk atu halo espésie de debate, ou partilla informasaun ba ita-nia sosiedade sira kona-ba servisu de prevene no kombate korrupsaun. Husi perspetiva polítika na'in sira, KAK nian, no mós sosiedade sivíl, sira-nia haree, saida mak ita bele la'o ba oin. Bem, ida-ne'e maka komisáriu em jerál, ha'u informa ba na'in hira, realizasaun sira-ne'e, ha'u entrega ba adjuntu Rosário, ho mós ami-nia prezidente komisaun, mak señora Nilda, no mós señora Maria. I atividade de komemorasaun ne'e mós ami realiza la'ós ami KAK mesak de'it, sei servisu hamutuk, atividade ba iha terrenu, hamutuk Komisaun Funsaun Públika, Inspetór Jerál do Estadu, Provedór Direitus Umanus, Justisa. I atividade sira-ne'e mós realiza, ami mós hetan apoiu husi ami-nia parseiru sira, ami mós ohin banner ne'e sira komisaun ne'e, ami-nia parseiru AIM, USAID, DEXIS, ne'ebé maka tulun KAK atu organiza atividade sira hamutuk iha loron hira tuirmai. Tempu entrega ba adjuntu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.